โอเคแล้วเราก็ไลฟ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่มาอยู่ในไลฟ์ตอนนี้แล้วก็ที่สำคัญคนที่มาตามดูทีหลังนะครับสวัสดีครับผมวรันครับและนี่ก็เป็นวันที่เท่าไหร่วะ8นะครับไม่ใช่วันที่8วันที่3เดือน8นะครับผมและนี่ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งครับกับการเล่นเกมกับผมนะครับและวันนี้เช่นเคยครับ Final Fantasy 16นั่นเองนะครับก็นะหลังจากคราวที่แล้วใช่ไหม ก็มีเหตุการณ์ทำจำอีกแล้วไป5 ปีในเรื่องเกมนะครับก็ใช่ไหมตัวเอกของเราตอนนี้ก็น่าจะผ่านช่วงแซดบอยไปแล้วใช่ไหมไม่ได้อยากแก้แค้นคนที่ฆ่าน้องแล้วเพราะรู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนฆ่าใช่ไหมแล้วตอนนี้คือมีเป้าหมายใหม่นะอยากจะร่วมกับซิดนะฮะเพื่อจะทำให้โลกนี้เป็นโลกที่ดีขึ้นที่ทุกคนนะครับสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตได้นั่นเอง แต่ตอนนี้ก็คือไอหัวโจกตายไปแล้วซิดนะฮะผมว่าอยู่แล้วแหละว่าซิดมันต้องตายนะเพราะว่าแบบเรดแฟกนี่โบกสะบัดสวยงามจริงๆนะแต่ไม่คิดว่าจะตายเร็วขนาดนี้ตอนนี้เราได้พลังสายฟ้ามาแล้วนะใช่ไหมจากซิดใช่ป่ะลามูดใช่ป่ะตอนนี้เรามีฟินิกมีการูด้ามีลามูแล้วตัวเราก็เป็นอีฟริตใช่ป่ะตอนนี้มี3เวทมนต์แล้วไฟลมไฟลมแล้วก็สายฟ้าอุ้ยตายละเดี๋ยวนะผมเพิ่งมาคิดได้ถ้าแบบว่าแบบถ้าเราเอาพลังไปนี้แล้วแบบเดี๋ยวเราต้องได้พลังน้ำแข็งจากชีว่าด้วยแน่นอนแล้วคนที่เป็นชีว่าโดมิเนนต์ก็คือไอ้นั่นไม่ใช่เหรอจิวไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้แบบจิวจะมีพลังไหมหรือว่าจิวจะตายอีก Come on man ผมเบื่อเกมแนวเนี้ยประมาณแบบการแบบเขียนให้ตัวละครตายบางทีก็แบบมันก็ไม่ได้ทำให้แบบมันดราม่าขึ้นเท่าไหร่นะแบบมันแบบเซ็งอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราจะดูต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับผมก็นะขอบคุณแล้วกันสำหรับใครที่ติดตามดูนะตอนนี้รวมถึงคนที่ตามดูทีหลังด้วยนะครับผมนะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับคนที่มาดูทีหลังว่าอะไรยังไงนะคุยกันได้ผมชอบคุยในคอมเมนต์นะฮะผมชอบอ่านคอมเมนต์โอเคพูดมาเยอะละ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคล้ายอยู่ที่ไหนสักที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนน่าจะเป็นสถานีของไอ้พวก Republic ใช่ป่ะแล้วเราจะไปทางนี้ที่ไฮเวย์นี่ไฮเวย์เก่าไฮเวย์ใหม่วะทำไมนี่เป็นรูอ่ะน่าจะไฮเวย์ใหม่แหละแต่ว่าที่ใกล้เคียงที่เดิมใช่แล้วก็อะไรวะคุปค่าโดมิเนนต์ของไททันเครียดแค้นซิดมากใช่ไหม Central Storm โอเคคือทวีปเนี้ยเรียกว่า Storm ใช่ป่ะ Died 5 years ago. We destroyed what for many was a symbol of hope. For a reason they'll never know. อ๋อใช่ครั้งนี้เราทำลายนั่นแล้วนี่หว่า We cannot blame them for thinking us the cause of their misery. ทำลายคริสตัลออกไป Though it's to give them a better tomorrow, they see only that we've made their lives harder today. Yet the boil must be lanced if it is to heal. I can't help but wonder if we've made the right choice. โอเคเนาะ When Sid said that he wanted Hello, to hello. create a Okay. world where we were free to choose our own path. ล่องเรือไปไหนกันอะใครขับเรือให้ I honestly don't think it mattered to him if that choice was right or wrong. ตอนนี้ก็ผ่านมาจากเหตุการณ์ตอนนั้นเท่าไหร่กี่ปีแล้ว18 ปี I miss him. ฮูโก้อยู่ไหนวะเนี่ย A หมา world แก่น่าดู where we can live and die as equals. That's what he wanted. What we want. And that's why I bear his name. อ๋อ That's ใช่ why we've all chosen to bear his legacy. And I'm not going to let anything stand in our way. Rides over, lovebirds, home sweet home. อันนี้ไฮเอาใหม่ อ๋อ นี่มันนั่นแน่เลยไฮเวย์ใหม่ อ๋อ นี่ไงยานนั่นชิปฟลายอะไรอะไอเรือเหาะนี่สิค่อยดูเหมือนเป็นเรือเหาะนะอันนั้นดูไม่เหมือนเลยไอตรงลอสวิงเดี๋ยวว่านั้นมันแบบทิ่มลงไปที่พื้น หัวหม่งโลกโฮมสวีทโฮมโฮ
พูดถึงสวีทโฮมเดี๋ยว Otto ผม was ขอนอกเรื่อง asking after you. Let's go and see him. เดี๋ยวขอนอกเรื่องหลัง Dull moment. อันนี้คือไหนอะโอปอลัส Last I saw, he was in the mess, as always. อันนี้ไฮเอาท์ใหม่ใช่ไหมอันนี้ไปที่ Open World อ๋อแสดงว่านั่นเวลาเราอยู่ในแอเรียสักแอเรียเนี่ยเราไม่สามารถเดินไปอีกแอเรียถัดไปได้ใช่ไหมพอไปสุดแอเรียเนี้ยมันก็จะไปที่นั่นWorld Map ให้เราเลือกที่โอเคเข้าใจได้นี่ไฮเอาท์ใหม่ดูดีเท่มันจะมีฉากที่แบบเราใช้ไอเรือเหาะนี่ได้จริงๆมั้ยเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันเอเลี่ยนยานขนาดนี้เอเลี่ยนแน่นอนอ๋อแล้วใช่ตอนนี้คล้ายใช้ชื่อซิดแล้วนี่ใช่ไหมประมาณแบบซิดเป็นมันไม่ใช่แค่คนต่อไปแล้วมันเป็นแบบอะไรนะมันเป็นอุดมการณ์คนตายได้แต่อุดมการณ์ตายไม่ได้ใช่ไหมคล้ายมาใช้ต่อผมไม่ได้ยินมาจากไหนวะจากหนังสักเรื่องแน่เลย Otto will want to know what happened in Cosnes. I expect he'll be in the mess. ออโต้ยังไม่ตายใช่ไหมได้ผ่านมา5 ปีคราวที่แล้วใช่ป่ะรู้สึกหน้าเข้มขึ้นนะเราหนวดดีๆขึ้นหน่อยตอนแรกดูรำแหลมผมยาวขึ้นด้วยส่วนจิวดูเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมแล้วก็เอานั่นออกกันนี่ใช่ป่ะไอ้มาร์กที่หน้าไม่รู้ใช้อะไรนะเอาแบบเอามีดกรีดหรือว่าเอาไฟเผาแต่ก็ดูไม่เห็นละแต่ก็เห็นเป็นแผลเป็นอยู่ Staying long this time? ไอคนเดิมๆนี่ตายกันไปหมดแล้วหรือยังอะมาคนมีแต่คนใหม่ๆหรือเปล่า Clive, อ๋อ is everything all right? อะไรครับผมก็สงสัยว่าพวกนี้มันแบบคนชุดใหม่หมดเลยป่ะแบบทุกคนแบบไม่เคยรู้จักเลยว่าไอ้นี่เป็นคล้ายแต่รู้จักในนามซิดกันหมดแล้วแต่ผมชอบไฮเอาท์ใหม่นะแบบโอเพนแอร์ดูสดชื่นดิอยู่กลางน้ำใช่ไหมอยู่กลางทะเลสาบแต่มันเด่นไปไหมอันที่แล้วผมว่ามันอยู่ในถ้ำมันก็ดูปลอดภัยดีนะเพราะว่าไม่มีใครเห็นหรอกว่ามันอยู่นี่แต่อยู่กลางน้ำเนี่ยเข้าออกต้องใช้เรือเนาะนึกถึงฐานบิ๊กบอสเลย Outer Heaven เฮ้ยบาร์ดยังอยู่ดีใช่ไหมจะแดนดี้ไลออนสวัสดีแครอนยังไม่ตาย And what can I do for you? บุหรี่ไม่ดีนะครับอย่าสูบเลย Fine purse weighing you down. มีอะไรน่าซื้อเลยอ๋อนี่ของใหม่ automatically charge magic spell and maintain the charge until cast อ๋ออันนี้ปกติเราต้องกดผมต้องกด3 เหลี่ยมค้างไว้เพื่อจะใช้เวทมนต์ยิงนะแต่นี่คือแบบใช้อัตโนมัติเลยใช่ไหมชาร์จไว้พอกดใช้ปุ๊บมันก็จะเป็นชุ่มไปนี่ไงมีของแบบราคาสมกับเงินที่ผมได้สักทีผมได้มีเงินเป็นหมื่นอะแบบไปของก่อนหน้านี้แบบไม่กี่พันไม่กี่ร้อยก็ดูสมเหตุสมผลหน่อยสีน้ำเงินนี่คือดีกว่าสีเขียวใช่ไหมอันนี้ normal อันนี้คือ rare 10,000 reduce heat wave cooldown reduce rook gambit cooldown cobalt tassel limit break generate ไม่เป็นไร increase limit break generate อ๋อนี่ 3% เอานี่ดิแม่แบบเวลาใช้เวทมนต์ปุ๊บมันจะได้เป็นนั่นเลยน่าคิดน่าสนใจนี่ elixir นี่ของใหม่อันนี้เพิ่มพลังชีวิตได้เต็มที่นะทีเดียวเต็มหลอดแต่10,000นะโคตรแพงเลย Is that all? อ้าวนายก้อนใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหม You're back. You didn't happen to run out of potions while you're away, did you? We've a fine selection of tonics and tinctures. Perhaps you'd be interested in some new accoutrement. Gear. นี่ไง blacksmith
โอ้ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ตายใช่ไหมคนสำคัญ What do you want? นี่ดาบใหม่เฟลมทางชื่อเทเฟลมทางลิ้นไฟอัพเลยไหมอัพเลยสิโอ้ยอันนี้เพิ่มไปโอ้เลเวนโบลต์สตอมคลายเดี๋ยวอันนี้180 สตอมคลายนี่ขาดอะไรไปอันนี้เยอะกว่าเฟรมมิ่งทางอ๋อเอาเฟรมมิ่งทางต้องอัพนี่ก่อนต้องตีนี่ก่อนเฟรมมิ่งทาง After a good while. อีควิปเดี๋ยวขอมาดูก่อน Anything นี่ else? โอ้เฟรมมิ่งทางเท่สีดำดูเข้าธีมชุดดีเนาะเห็น color scheme อย่างนี้นึกถึงไอ้นั่นดาบเนโรใน Devil May Cry นั่นชื่ออะไร Red Queen มั้งที่มันเป็นแบบไอ้คันเร่งมอไซค์ด้วย Clive. So, what it be? แล้วก็ขอ Storm Kai 1 EA เอาไม่ใช่ Levian Boat 1 อันครับ Not bad. Equip I do say mem. so myself. Anything else? ไหนดูสิอ๋ออันนี้น่าจะเป็นธีมของไอ้นั่นลามูเป็นดาบโค้งสวยเชียวสวยงามดาบโค้งนี่มันสวยกว่าดาบตรงเนาะดูเป็น curve แล้วมีอะไรให้อัพอีกไหมไม่มีเอามาอัปเกรดของดีกว่า reinforce ไอลาเวียนนั่นไม่ได้มีให้อัพเหรอ190เนาะตอนนี้โอเค That it? ดีสวยงาม Does that one have blood? ซื้อของจากแคเรนเลยดีไหม Business or pleasure? แคเรนหรือคารอนชื่ออันนี้ดาบเราโหดแล้วฮะ190 from heaven on high far did his bow for the deliver to deliver justice ซื้อดีไหม20,000 charge magic accessory effect will not trigger unless the ability charge magic is learned 20,000การลงทุนเยอะเหมือนกันนะซื้อไปเถอะ Rubbing me blind, you know. ไม่เป็นไรเงินหาใหม่ได้นาเคร่งเชียว attribute ผมไม่ได้อัพให้ไอ้นี่เลยนี่หว่าผมไม่ได้ใช้หมาหาเลยลืมไปเลยอ๋อโทษทีทีนี้เกียร์รูปแกมบิด reduce frame of rebirth cooldown frame of rebirth นี่อันไหนวะframe of rebirth ใช้นี่ดีกว่ามันมีประโยชน์ดี12 วิมันเยอะขึ้นไหมอ่ะนี่ Great Attack by 7เปลี่ยนแบบนี้ไหม Ignition คือท่าไหนวะมันเป็นท่าหรือมันเป็นสเตตัสอ๋อ Ramu Channel ได้ช่องใหม่ละโอเคขอเช็คก่อน Ignition อันนี้เปล่านี่ไง Ignition ตัวพุ่งไปอันนี้มีไฟล้อมรอบอันนี้อัปเกรดเพื่อใช้นั่นท่าแปลงร่างเราโอเคอย่าอัพของรามูเลยผมมีอะไรน่าสนใจ Create a ball of lightning that upon being struck shed lightning to other nearby enemy อ๋ออันนี้ Summon Thunder โอ้เท่เอาไหนดีอันนี้เป็น homing missile นะครับ
อันนี้มันตัวเดียวอันนี้ไม่ชอบมาหลายอันกว้างๆเอานี้ดีกว่าเท่าไหร่วะ1,500โอ้ยตั้ง1,500นะเยอะแยะเอาอันนี้1 อันอันนี้1 อันอันนี้1 อันโอเคเดี๋ยวขอไปจัดก่อนให้เรียบร้อยเกียร์อ๋อก็เช็คสตรีมด้วยสวัสดีครับถ้านั่งอยู่ว่างๆนั่นนะครับไอคอมเมนต์คุยได้นะผมอ่านอยู่มองแชทอยู่ตรงนี้เผื่อใครสนใจอยากคุย โอเคเมื่อกี้ผมทำอะไรลืมเลยอ๋อใช่เช็คนี่มี Frame of Rebirth แล้วก็มีสกาเลตไซโครนปั่นมีจิกนี่โอเคลองเปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้ดีไหม Lightning Rod Create a ball of light that upon being struck เชน Lightning ทัวร์เท่าเดียวไปเนี่ยมีอันนี้ไปก่อนแล้วกันตามนี้ไปก่อนโอเคไปอันนี้เข้าไปนั่น Once the hall's swept, it's over to the tavern crown for me. นี่ห้องนี่คล้ายแชมเบอร์นี่ไงตอนนี้เราเป็นบอสแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามีห้องดีที่สุดอยู่ใช่ป่ะเดอะโอ๊ตอะไรวะอ๋อมีเก็บของด้วยนี่ไงอันนี้ที่เชื่อแก๊ปเสียงชิดเพื่อไปเอามาก็มันคงสำคัญแหละอีกหน่อยมันจะเป็นหัวหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใช่นะผ่านไป100 ปีบ้านเมืองนั่นแล้วไม่มีคริสตัลให้แบบสูบทำลายนี่ไงเปิร์กของการเป็นลีดเดอร์ทำมีห้องที่ดีที่สุดนี่เตียงใช่ไหมนี่เตียงหรือโต๊ะวะนี่โต๊ะนี่เตียงหมอนไปเดียอ๋อนึกว่าอยู่กับจิลอยู่ไหนวะผ่านมา5 ปีแล้วความสำคัญ2 คนนี้มันถึงไหนแล้ววะเริ่มสงสัยขอสำรวจที่ใหม่นะ Sign outside should have told you. Yeah, the sign outside. ตื่นเต้นผมชอบเนี่ยมันดูดีใช่แหละผมชอบแบบพวกเรือเหาะอะไรอย่างงี้ด้วยแหละเท่มีฐานทัพเรือเหาะด้วยฐานที่มั่นโอเคต่อออโต้ยังไม่ตายเลย Ah, there you are, Clive. Word of your adventures arrived this morning. Victor sent his thanks. I doubt Kupka will miss the fools he sent to catch me. Not a single one of the bearers we saved showed any interest in coming with us. No one seems keen to join hands วัน with นี้ an เข้ม outlaw. หน้าดู Any news while we were away? None worth mentioning. Gav's still off keeping an eye on the Republican army. Should be back any day now. Understood. If anyone needs me, I'll be in the map room. แมปรูมที่ไหนอะ Still can't work that one out. There must be better places than the hull of a gutted airship to bury your nose in a book. Yet this is where she's chosen to be. ชีใคร I'm อะ sure she has her reasons. พวกใหม่อะแล้วผ่านมา5 ปีนี้เราได้คืบหน้าไปถึงได้บ้างแผนของซิดเราทำอะไรไปแล้วบ้างฮัลโหลวิเวียนข้างล่างมีน้ำน่าจะเป็นเป็นเพลสาวนะแสดงว่าเป็นน้ำจืดแสดงว่ามีน้ำไว้ดื่มฟรีหรือเปล่าสวัสดีตัวละครใหม่ Trust I'm not intruding. Back from your mission? I'm beginning to think your habit of surviving cannot be attributed to luck alone.
เธอมาจากไหน What วะ am I say that? ขออนุญาตวิเวียนนี่ไงวิเวียนไนน์เทลนามสกุลไนน์เทลสกอล่าเป็นนั่นใช่ไหมไอเขาเรียกว่าเป็นภาษาไทยสกอล่าไอคนที่มันเรียนหนังสือไอ นั่นแหละ strategy อ๋อนักวางแผนด้วยบางทีผมก็ลืมภาษาไทยครับ make her home in the highway แล้วทำไมมาอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นแน่นเนี่ย every chat of information จะคำ vital ฮะเก็บรวบรวมข้อมูลที่นี่อือฮึเป็นนักวางแผนใช่ไหมเป็นแบบอะไรนะกลยุทธ์กุนซืออะไรอย่างงี้มอนิเกอร์เฉยไม่ใช่นามสกุลเป็นแบบสมญานายเทลตั้งเองด้วย What gave her by her fellow scholar อ๋อโอเคนี่ไฮเวย์ใหม่โคตรเท่เลย and speed under the leadership of Clive Rossfield เอาชื่อซิดมาใช้แล้วก็มาเป็นผู้นำของที่นี่community like my individual cross ram รวบรวมคนมาทั่วทั้งพิภพนี้โอเค Same of you. Vivian ขอย้ายอีกรอบแล้วตอนนี้รอสนั่นท่านหลอดรอสฟิลด์เป็นไงผ่านมาซิดเดอะเอาท์ลอว์นี่สมญาซิดเดอะเอาท์ลอว์เรียสเปเดตรีสิสแทนกลุ่มต่อต้านโอเคไม่ขัดละ I'll have you know that only 4 attempts have been made on my life, and none was especially memorable. So, to what do I owe the honor? Could it be that you've come for one of my lessons? Is that so hard to believe? Very well then. Shall we start with the state of the realm? To absolutely no one's surprise, she finds herself at the mercy of armies and outlaws. Well, mostly armies. Though that's not for want of trying, is it, Clive? But the real question is, how did we get here? นั่นสิเท้าความใช่ไหม5 ปีเกิดอะไรขึ้นบ้าง Long Wow, though man. Sunbreck's dominion over northeastern storm has endured, recent days have seen the blight wrest ever more land from her grasp. For which reason she has continued to wage war on her rival across the strait, hoping to claim less blackened pastures. But Odin would sooner pawn his sword than Waloed relinquish Ash. And the Empire pays dearly for every blade of grass bent beneath Sambrequois boots. Little wonder then that Sylvester set his sights on the crystalline dominion, an altogether easier target, possessed of no less ether. It was 5 years ago, while you were busying yourself with the destruction of Drake's head, that the Empire made its move, subjugating its theretofore neutral neighbor, a nation which could legitimately claim to be the center of the world. Certainly, there is no better place to stage an army. From there, the Holy Empire's reach spans the Twins. The non-aggression treaty was the only thing keeping them in check. But if they truly broke the pact without provocation, it is only a matter of time before others reply in kind. The Holy Empire, the Dalmekian Republic, the Kingdom of Waloed, and of course, our friends in Waran. Who will be left standing, I wonder, when the last drop of blood is spilled? มันมี4 อาณาจักร 4 ก๊กเข้าใจแล้วก็เอ็มพายนั่นอยู่พยายามรุกรานเพื่อนบ้าน Fear for your home. Oh, dark clouds are wont to gather over the Dominion. Yet in spite of it all, she has ever endured. And when the storm has passed, I am confident she will remain. Now, as to the matter of payment for today's lesson, complete a simple errand for me and we shall consider ourselves even. แน่นอน Right. Return this volume to old tomes in the shelves.
Tell him it was adequate. เห็น Suppose ไอ it wouldn't hurt to visit our resident historian. เห็นไอแมปโฆษณาไม่โฆษณาเห็นแมปอธิบายอะไรนะการเมืองการสงครามมันทำให้ผมนึกถึงไอ้นั่นเลยไอเกม Dynasty Warrior มูโซ เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์อยู่4อาณาจักร Empire กันรุกรานชาวบ้านอยู่ เพราะว่านั่น Staying long this time. เพราะว่าต้องการรีซอสเนื่องจากตัวเองมันใหญ่ขึ้นก็ต้องการรีซอสมากขึ้นเยอะผมมาถูกทางไว้เนี่ยเข้าห้องตัวเองเนี่ยอ๋อไม่ใช่ห้องอยู่มุมนู้นว่าไงหนูแต่ก่อนในยานเนี่ยมันขับตรงไหนมันน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ป่ะใช่ว่าไงลุงอยู่ดีใช่ไหม Oarsman Harpocrates. Now that is a name I have not heard for a long time. So long, in fact, I had half forgotten it was mine. Welcome home, Clive. You were missed, as always. I believe this belongs to you. Vivian asked me to return it. จ้ะเอาไปเลย Ready? Our resident scholar devours books faster than young Tet does lemon tarts. Would that I could do the same. But alas, I no longer possess the necessary constitution for such indulgence, either in words or tarts. That said, I have continued my search for mention of the creature you encountered at Drake's Head. But Creature อ๋อหมายถึงไอ้นั่นใช่ไหมอัลติมา Oriflamme or the Dominion, I regret that I have been able to find little and less. I am sorry. Please, don't apologize. I'll send word to our associates. See if they can't furnish you with more books. I fear it is not more books that I require, but the right ones. Mayhap we look in the wrong places. There are still libraries to the north. I'll see what I can do. You are too kind. There are not many in this world who would indulge the whims of a tired old historian. Not too tired to go filching Kupo nuts, though. Always got a pocket for him. Nicks him off the Moogle. Hush now. We all know there's no such thing as Moogles. อ๋อใช่คนโลกโลกนี้ไม่มีมูโก้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นได้ The twins seem well. Aye. Yet they laugh far too little for one so young. The loss of their parents weighs heavy on them, however well they hide it. Titan took much from us that night, from some more than others, and the wounds that remain, they are not quick to heal. Which is why we must give them all the time they need. That we must. Just as I must give you the time you need to recuperate. Good day, Clive. Good day. Good day Gav will be back soon. I should get some rest while I can. อ๋อใช่พูดถึงผมจะมาหาลุงนี่แหละจะอัปเดต Is there เรื่อง something ราว I ก่อน might assist you with, Clive? ไม่มีครับขออัปเดตก่อนอือฮึ Find for you today. New entry What subject shall we consider today? ไอ้นี่เห็น chapter ที่มันชื่อ Home Sweet Home นะครับให้ผมนึกถึงไอ้นี่ Did you learn everything you ไอ้ needed? นี่รอ Good it is to see ถ้า you, ผม Clive. จำไม่ผิดผมเหมือน person interest ใช่ไอ้แม่คล้ายกับโจชัวใช่ป่ะ Annabelle เดชัสรู้สึกว่านั่นนะไอ้ตระกูล Rossfield ใช่ป่ะมันเป็นจะมีคนที่จะได้รับจะมีคนที่เกิดมาจะได้รับพลังเป็น dominant ของฟินิกซ์ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตระกูลที่จะเกิดขึ้นง่ายบ่อยจะเป็นทางฝั่งแม่ผมก็เลยสงสัยว่าตกลงมันเป็นนั่นกันมันเป็นมันฟังดูเหมือนว่าเป็นแบบสายเลือดเดียวกันไม่ใช่เหรอเพราะว่านี่ก็เป็นสายเลือดของเพราะนามสกุล Rossfield ใช่ไหมสรุปแล้วคือเขาเป็นแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ Did you learn everything you needed? ให้ตายสิผมนึกว่านี่มันโลกแฟนตาซีนี่มันอลาบามา
แค่นี้แหละที่อยากพูดเรื่องปกติใช่ป่ะของไอ้นั่นพวกแบบธีม Not back a blink and you're already โอ้ทายาไม่ดูเท่จังเดี๋ยวนี้ It looks good, Clive. Goes well with the scowl. I'd had that brand for so long. I'd forgotten what life was like without it. What it was like to be myself. And it's all thanks to you, Talia. The scalpel did most of the work. เอามีด Before I เอามีด forget, ลอกออกอ่ะ Roger was here with a letter from Gav. Otto left it on your desk. Not a stolus. All right. I'll have a look. And then you get some rest. โอ้คุณหมอทายาเดี๋ยวนี้เท่ใช่ผมยาวด้วย What could Gav have thought worthy of a letter? เมื่อกี้พูดถึงอะไรอ๋อใช่เรื่องไอ้พ่อแม่คล้ายมันก็ปกติแหละใช่ป่ะเป็นพวกไอ้นั่นอีกราชวงศ์สายเลือดอะไรอย่างงี้ก็ต้องแบบให้เพียวเข้าไว้ต้องหาคนที่ไม่เลือดเดียวกันว่าไงจิว Otto was here earlier with a letter from Gav. He left it on your desk. ไอ้หมอทายาดูเท่ขึ้นเยอะเลยทำไมจิวเหมือนเดิมเด็เลยฮะ The reading table report letter and important message address to Kai to แก๊ปอ๋อใช่ตาบอดไปข้างเนี่ยตอนไอ้ที่ไททันบุกไฮเวย์เก่า The Republican Army march on the Empire at Twin Side and the men of the Rock have been summoned to the front ไอ้พวกกองทัพของ Republican ใช่ไหมไอ้สู้กับพวก Empire ที่ทวินไซด์แล้วก็เขา summon ไททันขึ้นมา Something big is brewing I reckon I see you done to wear upon my return การบอกว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตอนนี้กำลังมีสงครามมันอยู่ What does Gav have to say? The Republican army is on the march, leaving Randalar in Hugo Kupka's charge. With him and his men occupied with the defense of the capital, they're less likely to trouble us. Good news, then. It's more than that. This is our chance. Chance the for one we've what? been waiting for. ตอนนี้ก็เหมือนโดนตามล่าหลายฝ่ายมากใช่ไหมไอ้คุบค่า Republican But look how far we've come. แล้วก็มีพวก All that we Empire have here, our friends, the hideaway, are they not cause for joy? 5 years. 5 long years. If I could only command this power I've been granted, we might have achieved so much more. But each time I reach for it, it's like something is holding me back. Summoning an icon exacts a price not easily paid. Your body knows this only too well. It's merely trying to save you from yourself. And every burden I cannot bear falls to you. This mission of ours has made me question everything I thought I knew. But one thing has become abundantly clear. The crystals take more than they give. In exchange for momentary comfort, we must endure a lifetime of pain, war after war, loss upon loss. And now they rob us of our very homes, leaving naught but dust and ash. But you're trying to change that. We're trying to change that. And to me, that's no burden. I know, but... Try not to forget. We're only here because Joshua gave us a second chance. It would be a pity to waste such a precious gift. แสดงว่ารู้ใช่ไหมว่าโจโฉให้นั่นเมื่อ5 ปีที่แล้ว He did. อ๋อเนี่ยเก็บไว้ด้วยขนฟินิกซ์ It wasn't an illusion. I heard him call out to Ultima. If Joshua is still alive, he'll be looking for that thing.
Do you think he will ever come back? จะได้เจอกันไหมวะเนี่ย And we must be ready when he does. ดื่มย้ำใจหน่อย To a world without mother crystals. To Sid. ผ่านไป5 ปีในที่สุดก็เดินแผนต่อได้แล้วใช่ไหมเยี่ยมตีเฉียบMeanwhile โจชัวยังแบบเก็บอาติมาไว้ในตัวหรือเปล่า And so the North is lost. I knew that the blight spread ever more swiftly, Your Grace. But this is far, far worse than any could have imagined. ไอ้ผู้ติดตามโจชัวนี่ใครวะ Time before the twins are no more. แฟนนายเหรอ The world marches ever closer to its end, and here we chase shadows. Tell me, brother, are our efforts in vain? ทำไมแบบไปหากันไม่ได้วะไม่เข้าใจคือแบบทำไมอ่ะหรือแบบเป้าหมายมันแบบเหมือนกันแต่แบบต้องไม่เข้าใจ Master Clive, a moment, if you... my apologies, I didn't mean to... intrude. Not at all. We were just discussing strategy. มีแก้วอยู่ในมือ Freely, Otto. It's Martha, from the inn. She's gone missing. Anyway, I'll be in the mess when you've finished. Very well. Go Gathering Storm What would make Martha leave the rest? มาตาไอ้นั่นเจ้าของโรงแรมที่พักแมปโอเคทีนี้คือเดี๋ยวนะเคลื่อนซูมไงวะซูมเข้าซูมออกโลกนี้ชื่อเวเลสเทียใช่ไหมอ๋อทวินเพราะมันเรียกทวินเพราะว่ามี2ทวีปอันนี้1อันนี้เรียกสตรอมอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะไม่แน่ใจโอเคทวีปพี่อยู่เรียกว่าทวินมีทวิน2ฝากโอเคที่เราอันใหญ่เรียกสตรอมที่เราอยู่ณตอนนี้โอเคไปที่ห้องนั่นใช่ไหมวอร์รูมไม่มีใครมายุ่งกับเราจริงๆอ่ะมาดูจงแจ้งมากเลยนะว่าไงออโต้ What do we know, Otto? Some lads from the Imperial garrison in Rosaria started a fight over at Martha's Rest. Blood was spilled, bones were broken. The usual. But somewhere in the middle of it all, Martha vanished without a word to anyone. And that ain't like her, Clive. Something's not right. มาตาหายตัวไป Of course it bloody was. Ever since Eastpool, the Empire's been tightening its grip round the Duchy's balls. They've strung up everyone who's ever set eyes on a runaway, claiming they're traitors to the Holy Throne, conspiring to restore the House of Rosfield to power. And now it sounds like the bastards have turned their attentions to the pallbearers meek enough to stay put. Naturally, old Martha could see the way the wind was blowing, complained that it was getting harder and harder to take bearers in. And now she's missing. If she's fallen into the hands of the Empire, we could be next. Couple of curse breakers are already on their way to the inn. They should help speed up the search. But if this is as bad as I think it is, you might end up having to save their asses and all. Don't worry, Otto. I'll make sure everyone gets home safe. First Baker คือพวกเรานี่ใช่ไหมแล้วไง Nectar The Mogul
ไอพูดถึงบอร์ดเนี่ยเหรอยังไม่ถึงเวลาไอยังไม่ระบบยังไม่เปิดให้ใช้นะ รอก่อนโอเคทีนี้ Found the Curse Breaker ที่ไหนไม่ใช่ที่นี่นี่แต่ก่อนนั้นนะผมทำเควสย่อยดีกว่าเดี๋ยวนี้ก็ไหนๆละดูตรงนี้เช็คก่อนในแมปมีอะไรบ้างไปนี่โอเคเดี๋ยวทำเควสย่อยเสร็จแล้วก็ค่อยไปทำแล้วกันเวลมันต้องฟาร์มนะฮะจริงมันอาจจะไม่จำเป็นต้องฟาร์มเท่าไหร่แต่ผมอยากทำจะไปฟากหนึ่งยังไงทางนี้ไม่ใช่เว้ยต้องไปทางนู้นโอเคนี่ห้องมาแล้วเช็คก่อน off limit อะไรวะเราเป็นบอสที่นี่มี off limit ด้วยเหรอรู้ไหมเราเป็นใครฮะ This plank will have to be replaced. นึกว่าเราเป็นบิ๊กบอสที่นี่มี off limit ด้วยงงถ้าเรา off limit แล้วใครมันจะเข้าได้ Have they bloomed at all? โอ้โหมีลงไปอีกเว้ยตรงนี้เพาะปลูกผ่านมา5 ปีแล้วคงวิจัยเพาะปลูกไปได้เยอะแล้วสิมีของให้เก็บไหมมีของให้เก็บไหมไม่มีมันจะไปจุดนั้นยังไงวะต้องไปตรงสุดท่าเรือใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปดีกว่าเนี่ยก็นั่นแหละเราแค่6 วิเท่านั้นเอง1 2 3 4 5 6โอ้เราได้อยู่มุมนี้ก็ต้องตรงไปทางนี้ต้องลงลิฟต์ไปป่ะลิฟต์แกงน่าใช่ถูกต้องเปิด Finish with that Welcome back, Sid. ลืมไม่ลืมละว่าไงฮะคุณลุงนักแจวเรือ Damn blighted bilge. Is everything all right? Aside from the holes in my hull, everything's roses. The lake Lừa water bên doesn't lùa. agree with it then. That's one way of putting it. And unless you got some grand scheme to suck the black from the lake like we do in the atrium, that slurry will keep eating away at the timber like young Tech does our lemon tarts. Suppose a coat of pitch might stave off the rot for a moon or so, assuming we had any pitch, which we don't. Not any bloody more. Doubt the old tub's got more than a dozen runs left in him. ได้เดี๋ยวทำให้ Of course, Obolus. Your skiff is our only means of reaching the mainland. Without it, we'd be lost. Well, I'm glad someone round here sees it that way. To make pitch, you need pitch trees. But in case you haven't noticed, live trees are one of the 1,000 things sorely lacking in the Deadlands. Now, I'm not so unkind as to ask you to fell a faraway forest and lug the logs back here to the mere, which is why we'll be needing a suitable alternative. And it just so happens I once heard the thorny pitchers of Curltail Falls cover themselves in a sticky wax to trap birds and beetles and whatnot. Might be enough to tide me over. Sounds easier than felling a faraway forest. That's for certain. โอเคหาของเหมือนว่าตรงนี้มันเป็นเดดแลนด์ใช่ไหมแล้วแบบว่ามันน้ำก็ไม่ใช่น้ำดีอะประมาณว่าน้ำแบบทำให้แบบนั่นน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วแบบกัดกินข้าวของด้วยให้คุยกับใครนะเมื่อกี้ทะเลเดอะตรอนอินโฟโอเคได้ฆ่าสัตว์นี่ถนัดมากจะจัดให้1 2 3 4 5
โอ้รวดเร็ว power ของ SSD ฮิฮิมี for damage ไหมมี for damage ไหมไม่มีเยี่ยมต้องโดดไปตายต้องแย่นะดูโอเคแล้วแค่สเลย์พวกนี้ Felling a forest, I said. Trees don't have teeth. ไอควิปเมนต์อันนี้มีประโยชน์ดีเนี่ยเราไม่ต้องกดมันก็ชาร์จไอ้นั่นเวทให้เลยแล้วพอเราใช้ปุ๊บมันก็กลายเป็นเวทไอ้นั่นแรงได้เลยทีเดียวมีประโยชน์ดีจังปันโอ้ยมานี่ It's over. อันนี้มีสเลนEMP ก็เกือบจะครึ่งเลยดีจังทีนี้เราก็วาร์ปกลับบ้านด้วยความเร็วแสงจะได้ไม่เสียเวลาด้วยพลัง SSD 6 วิผ่านไปเยี่ยมไปแกง Finish with that log, Sid. เอาไปซะแล้วก็ซ่อมด้วย Well, did you find me some wax? จ้านี่จะแว็ก Find is one way of putting it. Ugh. Reeks like a chocobo's arse. I don't suppose the Argo will mind as long as he stays above the waves. Argo? อ่ะก็เรือมีชื่อเรือ It has a name. I didn't know. Yeah. Same as my old man. He was a ferryman himself back before the blight came. The boat's all I have left of him. And thanks to you, he'll sail another day. เย่โอ้โห250 XP คุ้มอยู่ไม่เสียถือว่าไม่เสียเวลากี้ได้ไอเทมมาด้วยเกียร์เดี๋ยวขอใส่ก่อนอันนี้ attack บวกเพิ่ม7มึงกี้เหมือนบวกเพิ่ม12อ่ะ increase ignition damage เอาไม่ใช่เมื่อกี้อะไรอ่ะมันสีเขียวป่ะ increase 9 damage 15 proofนี่ไง attack อีกที่12ให้มาเพิ่มตีแรงๆโอเคทีนี้ไปทำเควสเนื้อเรื่องได้แล้วพอใจแล้วมีเขียวไหมไม่มีถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้ผมรู้สึกว่าแบบเควสเขียวไซด์เควสข้ามได้ก็มันข้ามได้นะไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ผมอยากเล่นดูผมอยากให้โอกาสแบบเผื่อแบบมันจะมีอะไรน่าสนใจทำไมมันบรรยากาศมาคุจังนี่เขายังเรียกมาคุอยู่เปล่าวะ Sid? What said you'd be coming? I trust you don't mind. Also thought you might need some help. And it appears he was right. You, could say that, yes. They're saying the Imperials descended like a storm. No one was spared their fury. Martha tried to step in and calm things down, but all our efforts got her were a pair of iron shackles and a hard march. Any idea where? Judging by their tracks, they headed towards Sorrowwise Bay. To the Abbey sheltering Martha's bearers. The bastards. Jill and I will go after them. You take care of the people here. We will. But, before you go, one of the locals heard something. He said the soldiers were talking about a culling. I don't know how big this is, but it doesn't sound good. Be careful out there, Sid. You do the same. Let's go
Cole is right. That was no tavern brawl. It was a message. But a culling. Bearers are the property of the Empire. The garrison wouldn't have the authority to act alone. The orders would have had to have come from higher up. อันนี้มันอยู่ในเขตไอ้นั่นนี่หว่าเขตของโรสเลียเก่าแสดงว่าไอ้พวกเอมไพร์ก็รู้หรือเปล่าว่านั่นไอ้อะไรวะพวกโรสเลียเก่าพยายามจะคืนในประเทศรู้หรือเปล่าว่าเป็นเราไม่ใช่แต่วันนี้40อยากลองดาบใหม่ไม่ใช่อะไรไปทางไหนวะตรงไปทางนี้โอเคมีทางดุ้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 ง Look, up ahead. ทำไมอ้าวมาต้า Martha, are you hurt? ขนาดนี้ It's them at the Abbey who need you. You have to do something. Tell us what happened. ใช่ทำไม What happened? The damn Black Shields, that's what happened. Black The Shield Black Shields. The bastards caught wind. The abbot and I were helping bearers. They were gonna hang us both. When the sick rose from their beds, poor souls turned on the Imperials. Distracted them long enough for me to get away. Then they may still be alive. Martha, do you think you can make it back to the inn? Cole is there with the other curse breakers. I think so. Thank you, Clive. ก็คือไอ้มาต้ากับไอ้นั่น Black Shields. มาต้ากับไอ้บาทหลวงนั่นความแตกแล้วว่าช่วยพวกแบเรอร์ Shields in Rosaria, and they fought to defend all her citizens. Seems a step too far, even for the Empire. วิ่งเร็วคล้ายวิ่งเร็วนั่นแหละเกมนี้เราต้องสปรินต์ตามใจเกมว่าเกมไม่อยากสปรินต์เราก็ไม่ได้สปรินต์โอ้ยแต่จะไม่สู้นะเฮ้ยโอเคไปที่โบสถ์แอฟวีโอ้มันชาร์จไฟด้วยถ้าเราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนให้ด้วยเยี่ยมเกียบไหนใครอยากเข้ามาใครอยากเข้ามาอยากเข้ามาอยากเข้าไหมอยากเข้าไหมต้องอย่าเลยไม่ดีไม่เหมาะไม่คุ้มไม่คุ้มเสีย Are we too late? ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น Someone inside. Black Shield เหรอพวกแบเรอร์ตายผมมันกลายเป็นหินแบบนั่นด้วยแหลกกลายเป็นผุยผงด้วย Damn it. I thought you lot were all spent. Murderers. They drove the bearers to this. Wait. These two aren't turned. That bitch of an innkeeper must have sent them. Colluding with the enemies of the Empire is a serious offence. นี่ไง Black Shield And for their crimes shall they be punished.
มันจะเก่งกว่าไอ้ Is the พวกธรรม law ดามันเนี่ย to dwell in darkness that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these our swords we swear. How dare you speak those words? Have you no honor? Clive, This won't take long. แม้แต่คัลเลอร์สกีมมันสวยมากเลยสีดำกับทองไอ้มันใช้ชื่อว่า Black Shield ใช่ป่ะคือมันใช้แบบอะไรว่าเป็นสงครามจิตวิทยาหน่อยๆกับพวกคนที่เป็นโรซาเลียเดิมด้วยเพราะมันมีพวกทหารโรซาเลียเรียกว่า Shield ใช่ไหมนี่ก็เป็นแบบ Anti Shield เป็น Black Shield ทำลายกำลังขวัญนะฮะเมื่อกี้คำปฏิญาณใช่ไหมไม่พอใจมาพูดปั่นหมดยังมีแต่ชื่อเท่กับชุดเท่อย่างเดียวไม่ได้ชาเลนจ์เลย40 100 Is that all of them? น่าจะหมดแล้วเพราะคาสินขึ้นแล้ว I think so. Quest complete นี่เลยเหรอทีนี้นึงจะเวลอัพแล้วอ่ะไอ้ดาวนั่นอะไรเพิ่งเคยเห็นนี่อะไร I didn't see the abbot. He may still be alive. นั่นสิก่อนจะไปหาแอบิดขอมีมอนแถวนี้ไหมอยากตีมันแบบอีกนิดเดียวมันเลเวลอัพแล้วอ่ะนี่เปล่าวะไม่ให้ดูอีกเลเวลเท่าไหร่ EXP เฮ้ยเสียใจด้วยเราเลเวลก็อัพแล้วขอหน่อยขอ EXP ถ้ามันเป็นแอคชั่นธรรมดาผมไม่สนใจหรอกนี่มัน RPG ก็แบบอดใจมาอีกนิดเดียวขออนุญาตไอ้มานี่มาใกล้ๆหน่อยมีไหมตีโชโคโบตรงก็ได้โชโคโบโตอนแรกก็เป็นตัวเอกดีๆนะแต่อยู่มาทำลายสับเส้น24นิดเดียวขอหน่อยขอขึ้นเลเวล25นะเราจะพอใจละอุ้ยอะไรอะ7 กิลอ๋อนึกว่าเยอะขออีกหน่อยขออัพเวลหน่อยได้แค่นี้ก็พอใจแล้วเนี่ยเผื่อมีศัตรูจะสู้ง่ายๆแต่จริงๆแล้วผมบอกว่าถึงบอกว่าปั๊มเวลแต่แบบผมยังรู้สึกแตกต่างเลยว่าแบบห่างเมื่อกี้เนี่ยอย่าง19เนี่ยรู้สึกมันเราสู้มันเร็วขึ้นหรือเปล่าอาจจะมั้งแจ่มมาจะปู
มีของแค่ตีนเตะไอเทมตรงนี้ด้วยเยี่ยม noise เยี่ยมมันอยากให้มันแบบมีปุ่มสปรินต์อย่างไรมันรอให้เกมสปรินต์ให้เนี่ยไม่สะดวกเลยเนี่ยR3มันก็ว่างครับปุ่มมันไม่ได้อาศัยอะไรนี่หว่ามันให้ใช้ไม่ได้อ๋อเจอแล้วผู้เคราะห์ร้ายของเราไม่โดนอะไรเลยโว้ยตายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพูดถึงออกมาล่องดูล่องทางก็ดีมันมีกล่องสมบัติด้วยก่อนหน้านี้ก็มาตรงนี้เหมือนกันแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยยังมีสัตว์ผู้บริสุทธิ์ไปเลี้ยงสายแถวนี้เยอะแยะคงประมาณนี้แล้วมั้งไม่มีอะไรละเดี๋ยวเสียเวลามากกว่านี้ไปเข้าเรื่องต้องหาไอ้นั่นเป็นหลวงพ่อปัดหลวงแอบบี้อ๋อแมน The abbot. ใช่แอบบอทก็ตายแล้ว The bearers died protecting him, โอ้ใช่ holding upon what little magic they had left in their bodies. ช่วยปกป้องใช้เวทจนตายกลายเป็นหินยังไม่ตายเว้ยมีผู้รอดชีวิต We're friends of Martha. We're here to help. Are the Imperials dead? ตายหมดแล้วพร้อมกับสัตว์รอบๆนี้ด้วย Every last one. If only that were true. The Black Shields will return. The cullings will continue. Rosaria will never be saved unless we save her. Tell Mother to beg Sid's aid and tell her this wasn't her fault. I shall. ไม่รู้ใช่ไหมมันเป็นสิทธิ์ Sid, where are you? Sid! In here. We found a survivor. Clive. ไม่สวายแล้วใช่ไหมไปละ He's gone. ไม่ต้องมาแล้วเขาเอาถุงมาแทนเก็บศพ We've laid the abbot to rest, but the bearers, they didn't need to die like this. ไม่ต้องใส่ถุงจริงด้วย they didn't. พูดเล่น But it was their choice. They knew the fate that awaited them and chose to meet it on their terms, fighting for those who fought for them. Martha said they rose from their beds, threw themselves at the Imperials so she and the abbot could escape. แต่ว่ามันแบบพอตายแล้วมันตัวกลายเป็นหินใช่ไหมแตกกลายเป็นผงเขาลงเก็บเงินจริงแหละ There's a drawbridge not far from here. Radix Jump. The currents there are swift. If the abbot was still with us, he'd have taken the dust there himself and performed the casting. I'll get someone to... I'll do it. Of course. Cole and I will remain here and see to the Imperials.
prioritize เดี๋ยวขอเช็คแมปกันสิโอเคเดินไปแล้วกันเผื่อเจออะไรระหว่างทางจะได้แบบอัมเบลไปในตัวเร็วสปินย่าใช่สิ่งนั้นหลอกเกียร์สปรินต์ให้นะมาด้วยไหมจิวไม่มาแต่หมาหวังว่าเราคงมาถูกทางเนาะใช่เอ๊ะนี่มันนั่นนี่หว่าไปที่อื่นหรือเปล่าคล้ายอยู่นี่อ๋ออยู่ตรงนี้แหละถูกแล้วว่าไปที่แมปอื่นก็แค่นี้เองนี่100 กว่าหลา180 หลาไปทางไหนอ่ะอ๋อใช่ไปผิดทางไปวิ่งสปีดเร็วคล้ายเร็วเขาน่าใส่ปุ่นสปรินต์มาจริงๆนะเนี่ยทุกทางไหมวะไม่ใช่อีกโอ้ชีวิตโอเคไปตามทางนี้ข้ามไปตรงน้ำนี้ไปก่อนมืดมนเหลือเกินแสงโอเคแล้วทีนี้ก็ขวาตรงนี้มีมอนด้วยดี EXP อยู่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่ให้สู้นะวะอาริมานทำไมอยู่มันมีไอ้นี่วะงงมีบาวตี้ด้วยเหรอ Notorious Mark every now and then climb encounter creature larger faster and more ferocious than most อ๋อเป็นแบบนั่นมอนพิเศษเป็น shiny นั่นเอง While fire away opponent defense Notorious Fate can earn him not only renown so rare material โอเคอ๋อแสดงว่าไอ้ที่เป็นดาวเขียวๆนั่นคือ renown ใช่ป่ะ renown ไปทำอะไรยังไม่ทราบโอ้บอกว่านี่เป็นมอนพิเศษแล้วเถอะแต่แบบโอ้อีหยังออกฟินิกซ์ช่วยข้าด้วยเจ้าเอาไม่โดนอีกโอเคได้อยู่ใช้ฟรีดแล้วกันไหนกันไหนละปั่นโอ้มันอึดเว้ยเอาแต่ผมเลเวล25เลเวล24เพิ่งสังเกตหลบโอเค
ฟีดอีกรอบอยู่ไหนโอ้ยเดี๋ยวลบใครลบล่วงโอ้เอฟเฟกต์โคตรใหญ่โคตรเดียวมองไม่เห็นศัตรูเลยเย้เลเวลอัพเนี่ย26แล้วได้เงินมาอีกบานเลยโอเคตายถึงไหนแล้วอ๋อใช่ทำอันนี้ต่อขอไปเก็บไอ้นั่นไอเทมตรงนู้นก่อนนะฮะโอ้ยเอาเกิดออกกูดThat must be the bridge. เอ้ยกดผิดต้องกด X ปุ่มไหนอะครับปุ่มนี้เอ้ยทำไมมันไม่ติดโอเคเอาอย่างคานใช่ไหมไม่ป่วย So shall the waters cleanse thee of thy burden, and bear it out to sea. And now they are truly free. I hope so. What of the Imperials? A pyre was made. It's more than they deserve. We should go back. Cole is worried about Martha. All right. แล้วทีนี้เราก็ต้อง walk all the way back หรือไม่ต้องมาแถวเบลก็ได้6 วิ6 วิ We're best off staying where we are for now, I reckon. ยังคุยกับมาตาแล้วมาตาอยู่นี่ไม่ได้สิต้องไปอยู่ในไฮเอาท์ด้วยแหละฮะ No one survived then? ไม่ครับ I'm sorry. Before he passed, one of them bade me tell you not to blame yourself. Doesn't mean I won't. Doesn't mean their blood's not on my hands. Cole said you cast their remains. That was good of you. But it should have been me. This was all my fault. ไม่บอกให้อย่าโทษตัวเองก็โทษเองอย่างดีใช่ไหม You couldn't have known. ช่วยไม่ได้หรอก But I did. And I turned a deaf ear to the warnings like the fool I am. The rumors started moons ago of black-clad devils descending on villages in the dead of night to slit the throats of sleeping bearers. But I assumed it was all just nonsense concocted by the Empire. or Black Shield Nothing but a ghost story meant to make folk think twice about lending a hand to a fugitive bearer. And in ordinary times you would have been right. What these Black Shields are doing is unthinkable. Which begs the question, why do it at all? My mother obviously has a hand in this. I cannot make sense of her actions. Unpicking what goes on in that woman's head is a job for someone with more time on their hands. Right now, I need swords and men to wield them, preferably big ones. If those Imperials think they can come in here again and threaten my people, they're in for a rude awakening. Oh, before I forget, a Stolas from Otto landed just before you arrived. He asked me to tell you that Gav has returned. Then we must as well. Will you be all right here, Martha? We can stay longer if you wish. No need. I'll be ready should the Imperials come calling. Though I wouldn't turn my nose up if you were to lend me a pair of them strapping young curse breakers.
Quest complete ฮะมีเงินอยู่23,000ใช่ป่ะไอ้สีเขียวนี่อันใหม่เป็น Renown ไม่รู้เหมือนกัน Renown ทำอะไรได้ว่าผมแบบชื่อเสียงของกลุ่มเราใช่ไหม What in the world is going on? กลับไปที่ไฮเอาอีกรอบนี่อะไรสีเขียวมันเป็นบวกเหรอผมรู้ว่าตอนแรกมันเป็นสงสัยใช่แหละ You handy with that sword of yours? Course you are. ทำไมผมสังเกตมันเป็นรูปบวกวะตอนแรกผมเห็นมันเป็นโลกขึ้นมาตกใจ Are you willing to use it or not? Because a flock of noble chocobos are in need of help. Chocobos? Chocobo. You heard me right. Wild birds? The big ones? And not just any chocobos at that. Whiteheart and her flock are the bravest birds you ever did see. They protect travellers round these parts from bandits and the like. Chocobos? Fighting bandits? It's true. Why, they saved me from a gang of footpads only มัน yesterday. มีช็อกโกโบสู้กับพวกโจรด้วยเหรอ Were too. And now they're back, looking to settle the score. Oh, go on then. Don't just stand there. Go and help them. ให้ไปช่วยช็อกโกโบสู้ไปเลยนะจ้ะ alright Alright. There's a good lad. Where can I find these chocobos? I saw him cut across the way over yonder. The rotten scoundrels were driving the poor things towards the old dock. It's a dead end, that is. You saved Whiteheart and her flock, you hear me? ไวฮาร์ดใช่ไหมสีขาว Luckiest bird in all the world. She's a hero to us locals. And don't worry, you'll know her when you see her right enough. I'm sure I will. And good luck to you. And give those no good bastards a hiding from me. ไปช่วยช็อกโกโบสู้โจรกันเถิด150 หลาไม่ไกล150 หลาแค่ปากซอย Whiteheart. That's quite a name for a chocobo. ไวฮาร์ดไหนอะไวฮาร์ดคัดศีลเนี่ยคนครับจะว่าไปอีช็อกโกโบของคล้ายตอนอยู่ในโรสเลียก็สีขาวตัวนั้นแน่เลย Ambrosia was one of a kind. ใช่อัมเบรนเซียนั่นแหละ Speaking of brave birds, ช่วยชีวิตนายไว้นี่ looks like they went that way. ช่วยชีวิตคล้ายไว้แล้วก็นั่นนี่ใช่ป่ะอะไรวะตาบาดเจ็บบอดไปข้างหนึ่งเสยตัวเดียวกันนั่นแหละ These chocobos aren't going down without a fight. ยังไงใช่ป่ะ We got you cornered, Feathers. You didn't think you'd seen the last of us, did you? You've been bad for business. But I reckon someone วุ่น will บ้า pay แล้วทะเลาะกับนก to mount your head on their wall. Not around here, they won't. Oh, คนกับหมา and why's that, eh? Because she's something of a hero in these parts. You hurt her, and I hurt you. Piss off. Or better still, how about we hurt you both? All right then. เดี๋ยวทำได้ก็ลองดูสิมา Don't say I didn't warn you. เดี๋ยวเจอปั่นก่อนอ้อยมีผลว่าพวกเวทใช้นี่แล้วกันขี้เกียจละเสียเวลาปั๊มจบมีอะไรมีพวกมาส่งเสริม
จิวก็อยู่ด้วยเหรอโอ้ยลืมสั่งมาซิกกัดโอเคอีกฟีดเลยแล้วกันเกียดโอ้ยมันจังว่ามันเลเวล24ฮะซิกรัวๆลูกโอ้ยแต่นั่นเท่าไหร่ perfect carry แบบนี้ใช่ที่ต้องการโอเค enemy slain แล้วนี้เราเลเวล26นะจะดูท่าแล้วเลเวลทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ24มั้งก็มัน24แล้ว2เลเวลสูงกว่ามันนะแบบสู้แบบไม่ค่อยนั่นเลยตาบอดป่ะตัวนี้ใช่เนี่ยม้าเราไม่ใช่ม้าเราจะเขาบอกเราเอมโบรเซียWhite Heart, I presume. เธอก็จำได้กุ้ย Do you know her, boy? แกวกนี่มาจับตาได้ไหมเนี่ยที่เอาหน้าไปรับผิดแทนเลย It couldn't be. ใช่ไก่นะไงถ้าไม่ทำไซเควสจะได้เจอไหมเนี่ย Ambrosia. ดีใจ You survived. โชโกโบนี่อายุเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่วะผมข้องใจทั้งหมาทั้งไอ้นี่เลยดู You found yourself a flock. Oi! Is it over? I thought I'd come and see how you were getting on. Oh, you sorted the bastards then. I knew you would. And the whole flock made it through unscathed. บล็อกนี่มีแค่3ตัวเองเหรอ And not only that. เล่าหมดเลยไหมว่านี่เป็นโชโกโบแล้วด้วย Well, I'll be. I never stopped to think our hero here might once have been someone's mount. เล่าด้วยว่าเคยเป็นของเขา To fine fellow like yourself. Reckon our feathered friend must have learned a thing or two from her master. Kind-hearted warrior that you are. Quack. Bird like her would have cost a princely sum. You born a lord or something? แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นหลอดใช่ไหม Oh no, sorry. I didn't mean to pry. Don't matter who you are. You done right by me. แล้วนี่จะยังไงอยากอยู่อย่างนี้ต่อไปไหมหรืออยากจะไปกับเรา She wants her master back, I reckon. อ๋อแล้วกลุ่มเธอล่ะ Told you. And it seems her pals agree. ขอบคุณที่แปลครับสาวอยู่บอกให้ You want to come with me? Well, bugger me if this ain't a heartwarming sight. The lads down the stables will be hearing about this tonight. Oh, stay right where you are. แม่ถ่ายรูปไปก่อนปะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวมีกล้องบอกว่าน่าจะไม่มีคริสตัลที่แบบเก็บภาพความทรงจำได้เปล่าอ๋อไปเอาไอ้นั่นอ่านไก่ให้โอ้คัลเลอร์สกรีมของเราด้วยสีแดงดำรู้ได้ไงอ่ะมาจากไหน มีติดไอ้นั่นด้วยโหที่ปิดตาเลยโคตรเท่แบดแอสสุด Doesn't she cut an handsome figure, eh? She does indeed. How much do I owe you? Ah, few scraps of leather's the very least I owe old Whiteheart. Oh, I'll be sad to see her go, of course. But she's earned her right to happiness and more besides. Don't you worry, we'll get along just fine without her. You hear that, Whiteheart? You've earned yourself some time off. You have fun traveling with your master now. Whack! You seem awful familiar now I get a proper look at you. That's it. When those chocobos swarmed my car on the road, didn't you? No. No, that can't be right. That fellow was a bear. อ๋อตอนหน้าเหรอ Must have been my double. Oh, must have been, eh? Oh, that'll be the excitement getting to me. Silly. เอาไอ้มาร์กออกนี่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นแบลเลอร์ Anyhow, best be on my way. Good luck to the both of you. อ๋อคนนี้ไงใช่ที่มันใช้งานเรา You take care of your flock for now. I'll call you when I need you. ให้ใส่เกียร์อย่างงี้ไปเลยเหรออ๋ออันนี้ด้วยโอเคโอเค Quest complete โอเค Umbrasia Tag Display in Client Chamber Chocobo Unlock มีให้ขี่ใช่ไหมมีให้ขี่ใช่ไหม please ขอร้องเถอะไม่อยากวิ่งแล้วไม่อยากเดินวิ่งโค้ด R3 Winefield to Summon Ambrosia X to Mount เยี่ยมอ๋อนี่ไง R3 มันเก็บไปเพื่ออย่างนี้โอเคเข้าใจได้อ๋อ When you ride alone โคตรเท่นี่แหละที่ต้องการมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมวิ่งเถอะ please โอเคนี้คือวิ่งสิวิ่งอ๋อเจียวขี่ด้วยอันนี้กระโดดขอร้องอันนี้แล้ว Fly, Ambrosia. อ๋อใช่ R2 แต่ถ้าเราจะสู้อะต้องดิสเมาส์ก่อนเนาะอ๋อช่วยไม่ได้ Return to Highway เย้มีร่อนได้ไหมร่อนได้ไหมได้อยู่โอเคเล่นแค่นี้พอไปกับไฮเวย์มันน่าจะมีเพลงนะตืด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 อ่ะตืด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  Where's Gav? ตืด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  Gav should be back by now. นั่นสิยังไม่ได้เจอแก๊ปเลยไงแก๊ป Clive! Oh, I've missed that scowl. Where's my report? เป็นบอสแล้ว Kind words for your old pal Gav. If it's kind words you're after, you're fishing in the wrong barrel. Now sit down, you fool. อ๋อนี่ที่ไหนเนี่ย You remember how quick the Empire was to occupy the Dominion after the fall of Drake's Head? เป้าหมายใหม่ใช่ไหม And how pissed off all the other nations were that they didn't think to do it first? Half a century of independence gone at the whim of a โอ้ madman. ทายาผ่านไป5 ปีโคตรเท่มาก Clearly, the promise of unblighted land and the world's supply of crystals was too ตอน much แรก for เป็น his หมอ radiance เฉย to ตอนนี้ดู resist. เหมือนเป็นแบบอะไรวะ combat medic And now the Republic's finally decided to follow suit, using liberation as an excuse to declare war on Sambrek. Lined up right outside the Dominion's gates as we speak, looking to starve the Imperials into submission. And now all eyes are on the Strait of Author. Well, the two nations beat their shields. The rest sharpen their daggers, ready to set upon the war-weary victor.
They'll never see us coming. It's time we moved on the mother crystals. จะใช้ความวุ่นวายสงครามไปทำลายมาเธอร์คริสตัลอีกอันใช่ไหม 4 mother crystals remain in Storm and Ash. เหลือ Drake's Breath near Ironhome. Drake's Fang in Dhalmekia. Drake's Spine in Waloed. And Drake's Tail here in the Crystalline Dominion. With the bulk of the Republican army marching to Twinside, Drake's Fang will be left exposed. That is exactly the move Kupka would anticipate. And if there is anything these past 5 years have taught us, is that he loves his traps. อันนั้นยังไม่ได้ However, when nobody will be expecting us to go. กลางสงครามใช่ไหม Drake's breath. There's a shitload of sea between us and it, and I've never been much of a swimmer. I have an acquaintance in Port Isolde who may be able to help. Who's that then? My uncle. อันเดรเบสเหรอนึกว่าจะไปกลางนั่นเลย Lord Byron Rosfield of the 7 High Houses, the trade magnate with holdings in over 100 cities. ไปเอาอันที่มันอยู่ใกล้ไอ้นั่นใช่ไหมโรซาเลีย Rosfield. And you're a Rosfield, of course. อยู่กันมากี่ปีไม่รู้เหรอ My uncle's name gave him his start in the world, but it was his acumen which earned him his fortune, along with a handsome fleet of ships. แล้วเขายังญาติดีกันนายอยู่ไหมล่ะคล้าย What are we waiting for, eh? Huh? แล้วหมอทายาไปด้วยเหรอมานั่งฟังแผนรบก่อนนี่เหมือนป้ายเบลตี้บอร์ดเลย Auto counter is now open แล้วก็ new facility Arian report ใช่ที่ไปทำเควสย่อยแล้วก็ Patreon whisper แล้วก็ hunt board โอเคคงจะมีให้เราไปล่ามอนด้วยว่าแล้วก็เซฟเกมไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินโอเคเป้าหมายต่อไปของเราก็คือที่นี่ใช่ไหมอะไรนะ Drake Breath แล้วก็มีนี่ของคุบค่ามันอยู่ในนี้ใช่ป่ะแต่มันลึกลงไปตรงนี้เขากำลังทำสงครามมันอยู่ตรงนู้นก็ไกลตรงนี้โอเคเกาะอันนี้เรียกว่า Storm ส่วนอันนี้เรียกว่า Ash ใช่ไหมที่ได้ฟังมาWhat are we waiting for, indeed? ใช่ผมไม่ได้คิดเองมันเป็น I don't know. You go first. แต่เลยไปเลยหมาใจดีผมก็ว่าอยู่ไอ้เมื่อกี้มันจะได้ของจะได้เป็นอะไรนะจะได้ของเพิ่มของให้ใช้เพิ่มเป็นโชคาโบมันเลยเป็นบวกก็ว่าอยู่ผมจำได้มันเป็นสัญลักษณ์นี้ตกใจแสดงว่าไอ้ไซเควสที่สำคัญก็คืออันที่มันขึ้นเป็นบวกใช่ไหมจะได้มีแบบมีอะไรให้ใช้เพิ่มตอนนี้มีโชคาโบไปขี่แล้ว Sid, I was hoping to speak to you. Is everything all right? Oh, yeah, it's just, well, as you know, we've been trying to grow fruit down here. It's good to know that something of the old hideaway still lives on. Martell's pride and joy. It was a sapling when she rescued it from the rubble, but look at it now. All our hard work's finally paying off. I took it on, you see, after she died. ตายแล้วเหรอ Now the fruit's finally ready to eat. And not only is it ready, it's actually tasty. Sweet as you like, in fact. She bred the bitter right out of it. Impressive. And welcome news to more than a few, I'd say. I thought this first harvest could go to the curse breakers on account of all they do for the hideaway. You couldn't take them some, could you? Seems better them coming from you. จะทำให้ why not It'd be nice being the bearer of good news for a change. Oh, thank you. She always had a soft spot for that lot, see? And
And once they've had their share, I'll see to it that everyone else gets some. Here you go. Martell apples, they're called, in honor of her memory. มาเทลล่าใช่ป่ะคนที่พยายามนั่นทำให้ดินปลูกได้ Today's finally the day. แต่ว่านั่นตายไปแล้วจากไฮเวย์เก่าโอเคมีเควสย่อยอื่นอีกไหมไม่แต่เอาไปบอกใช้เวลาพัฒนาแปลงดิน5 ปี Did you come through the forge today? ไปทางไหนวะเนี่ยหลงอะเอ้ยถูกไหมเนี่ยผมยังงงเลเยอร์อยู่ฮะแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ข้ามนี้ไปนี่ก็ได้ไม่น่าไกลเท่าไหร่แต่วิวดีเนี่ยกลางทะเลสาบ Perhaps they're old enough for the sins of some. ว่าอยากเห็นตอนมันบินได้อะไรมันอลังการน่าดูใหญ่ขนาดนี้ So Mather's all right. เอาไปนี่กินได้แล้วผลหมากลักไม้ You two look like you could use something to eat. Here, courtesy of Martell. มาเชลแอปเปิล Martell. Now, where have I heard that name before? Weren't she the girl from the furrows? Course she was. An odd sort, that one. Loved plants more than people. Aye, and brave as a bane might. Remember when she ran back into the hideaway to collect them trees when Titan attacked? Wait, These aren't those apples, are they? Well, I'll be. She'd have been proud, and rightly so. Thank you, Sid. เอาไปกินแอปเปิล A gift from the backyard. For your service. อยู่จมูกตันสวยดี Blimey, these take me back. I haven't seen a hideaway apple since. Old Sid was the only one who could stomach the things. He'd nab them right from the branch, made Martell livid. Not that anyone could stay mad at the man for long. That sounds like the Sid I knew, all right. Planning on keeping that lot to yourselves, were you? Hang on. These aren't Martells, are they? I'm glad to see someone carried on what she started. Can't have been easy, not in the Deadlands. Reckon she'd be happy knowing all her hard work didn't go to waste. Clive, tell the lad down in the backyard to run some over for me, will you? Not so much as a thank you. Well, I've got some manners at least. Thanks, Sid. You can leave the basket with me. I'll see that the others get their share. Oh, and give our compliments to the gardener, won't you? ต้อง That was the last of the apples. ต้องกลับไปบอกเขาด้วยโอ้ Head to the backyard and pass along everyone's regards. That broom's as ragged as ghost locks. เควสแม่งโคตรฟิลเลอร์เลยเป็นยังไงเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าได้เรียนรู้เลเยอร์ชิปจะได้แบบไปไหนมาไหนถูกนะเมื่อกี้เดี๋ยวเข้าตรงนี้ก็ได้นี่วะมันดูเหมือนไม่มีทางไงแม่แต่พอมาอยู่งี้ดูเป็นคอมมูนิตี้ขึ้นเยอะเลยกว้างขวางโอ้อ๋อนี่คือน้ำมันใช้ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะตรงนี้มันเป็นที่บไลท์แต่นี่ก็เป็นเครื่องบำบัดน้ำอ๋อเข้าใจละ
Cursebreakers sent their thanks and their compliments. They were clearly very fond of Martell. They remembered her. After all these years. I suppose she was very kind, even to a tongue-tied lummox like me. You were one of the good ones, Martell. Why did you have to die? She put everything into her work. She wasn't going to rest until we had fruit sweet enough to enjoy. And now we do. When she died, I named a sapling after her. And now it's a full-grown tree. Martell lives on through the fruit it bears. And through you. Her dream would have died with her, had you not kept it alive. That's something to be proud of. I didn't do anything really, but thank you. You're kinder to me than I deserve. By the way, Otto's expecting some of your crop. And I wouldn't mind some of it either, if that's not too much to ask. Of course not. I'll see that you're both well provided for. They like your fruit, Martell. Isn't that wonderful? I'd say it's about time we planted you some siblings, don't you think? ผลผลิตกินได้แล้วเยี่ยม Fruit upper labor โอเคมาทีนี้ได้เวลาจริงจังทำเควสหลักแล้วไปขอเรือจากลุงใช่ไหมโกโก้เซฟก่อนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเซฟเซฟทับไปเลยดีไหมไม่เซฟใหม่ดีกว่าเดี๋ยวดู ability ก่อนมีอะไรให้ครับบ้างตอนนี้อยู่1,200ทำอะไรได้บ้าง1,200เนี่ยถ้าอัปเกรดจะได้อะไร Mastery allow 20 card Create a fireball นี่ไงมันใช้ร่วมกันกับของไอ้นั่นได้อีฟรีดลองมาใช้ดิโอเคทีนี้เราก็ไปทำเควสหลักกันได้แล้วไปขอเรือท่านลุงแล้วใช่ไหมเขายังจะนั่นกับเราอยู่เปล่าว่าเขาไม่ทราบข่าวเรามาเท่าไหร่ผมเป็น10 กว่าปีเกือบ20 ปีนะ Southern Rosalia อีกอย่างอาจจะเป็นพวก Empire ไปแล้วก็ได้ Do you think it was wise to leave, Gav? He didn't seem pleased. I needed his eyes and nose in Dhalmekia. I'm not about to let Kupka take us unawares. Besides, he has a knack for that sort of thing. พูดมันซิดเลย And wasn't it Sid who said that matters such as these are best left to dominance? Especially should one of his beloved opportunities to grow and change present itself. มีอะไรฮะ I always knew that I would return one day. Return to Ironhome. เธอไปจาก Iron Home อ่ะ For what? ไม่ใช่โดนจับไปใช่ไหมมาทางเหนือเนี่ย You were given the chance to face your past. If I am to continue at your side, I must do the same. We will face it together then. To the end. อย่าพูดเป็นลางสิ The end เลยเหรอ Come on.
อย่าเลยตอนนี้คลายรู้สึกดูดีขึ้นเยอะละไม่เป็นแซดบอยเหมือนก่อนหน้านี้ How far do you think your mother's reach extends? Will we find the same tragedy in the south as we did at Martha's Rest? More than likely. Which is why we should hurry. There are still many settlements between here and Port Isolde. We visit as many as we can and hear their stories. Starting with the village of Amber. เฮ้ยเลเวลเท่าไหร่เขาตีได้ไหมเขาอย่าตีนะโอ้โห30 กิลไปแล้วกันห่างอยู่เยอะ24ไม่เหมาะเสียเวลาตีเท่าไหร่ขี้เกียจนะเดี๋ยวเสียเวลามันอัพเวลไปก็เท่านั้นนะ Mockery of justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! I think we're loyalists. Jill, look. ผ่านมาหลายปีคนยังพูดถึงพ่ออยู่นะหลอดเอลวินอันนี้ไงพวก Black Shield Rosaria must be cleansed of the stain which befouls her, that she might rise once again from the ashes to welcome a new dawn. It would be a pity to make examples of you all for the transgressions of but a handful. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. What business could the Black Shields have in a village this small? There's barely room to hide a bearer. Then they must be here for something else. แล้วอะไรล่ะ You fancy dancing a gallows jig like the miller's son? All right, I heard. มาเช่นมีอะไรขายบ้าง Fare you well? ตอนนี้มีอะไรบ้างไม่มีทำเควสเลยดีไหมหรือว่ายังไงดีไม่มีอะไรเนาะแต่รู้สึกมันน่าจะมีอะไรExcuse me, but what was all that about earlier? You haven't heard? Someone's been stirring up trouble. There have been attacks on the garrison, supplies stolen. They even say a Black Shield was murdered. The Empire wants answers, and what the Empire wants, Empire gets. Don't they just? Keep your ears open, eh? The Black Shields will pay good coin for information on the culprits. มีคนมาก่อเรื่องที่นี่แล้วตรงนู้นมีไอเทมเก็บเยอะช่างมั้งเสียเวลา What did those knights want, father? เฮ้ You seen them, didn't you? I'm sorry. The Black Shields. Just now. You seen them, didn't you? At least I think there was a Black Shields. Can't say I ever saw one before. Was this the first time they visited the village? What do you think? Amber's the arse end of nowhere. And they thought we might be harboring firebrands. Huh. If only we were. I might have turned them in and become a Black Shield myself. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? Firebrand I don't know. But we need to find out. Greetings, friend. We are travelers. I know that. What do you want? We couldn't help noticing those Imperial soldiers who were here earlier. ขนาดใช้เสียงอะไรวะนี่คือเสียงเฟรนลี่ใช่ป่ะชอบเลย of this village, and we have nothing more to say to you.
You are to leave Amber and never come back. May I at least ask why? I don't know who you are or what brings you here, but your presence puts us all in grave danger. จริง The ดูสิ Empire is a harsh น่า master. สงสัยมากเลยทั้ง Its ตัวสอง demands ค are น great, and its justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, we are left alone. Some might call it submission. But if it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. This village will not become another East Pole. แล้วเราไปเถ We อะ shall be on our way. ใช่ใช่เราต้องอยู่เพื่อเอาตัวรอดนะด้วยหมู่บ้านเขาด้วยอย่าไปก่อเรื่องก่อราวเลยแล้วมีเป้าหมายใหญ่กว่านั้น These people live with a knife to their throats. In the mistaken belief that if they cooperate, my mother will show them mercy. Obedience bought with fear. Are you all right? Sorry, It's nothing. We still don't know who the Black Shields are looking for. Well, whoever they are, the Imperials deem them worth pursuing to the back of beyond. But other than Martha, who else in Rosari would have the courage to stand against the Empire? A new ally would certainly be welcome. Can we find them before the Imperials do? Perhaps the next village will yield more answers. Perhaps. แสดงว่ามีย่านนี้ก็มีคนที่แบบมาต่อต้านพวก Empire อยู่ใช่ไหมแล้วก็ช่วยพวก Bearer This pass will take us through the mountains. เฮ้ยเดี๋ยวแล้วจะเดินทำไม Directly into the path of whoever or whatever lurks here. อ๋อมีเพลงเฉพาะตอนขึ้นโอเค Faster. ไปโอ้อะไรอ่ะเท่จัง Ever since the Apodatory, we've seen more and more of these echoes. What do you think is waking them? Did the mother crystals collapse? I have an idea. It looks like it. Garuda! มีตัวอื่นไหมตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหมตัวนี้ไปโชโคโบอยู่ไหน Ready, go? ไปเลยสาวน้อยโอ้เป็นสาวน้อยเราต้องกดวิ่งเลยไล่กวินโอ้เดี๋ยวLet's go. ไปต่อ Faster. faster ทางนี้ไปไหนอ่ะน่าจะมีของขอนอกลู่นอกทางอ๋อนั่นอะไรมันดูเหมือนโจรใช่นั่นโจรเอาแบ็กชิล Four of my mother's men. ทักทายกันหน่อยสิเดี๋ยวเลือกอันไหนวะอันนี้โอ้เดี๋ยวเริ่มมีเยอะแล้วหาสกิลไม่เจอไหนใครอีกมีใครอีกผมไปอาโกรมอนสเตอร์ตรงนู้นไงอยู่ไม่ไกลนี่แค่เท่าไหร่200 หลา
Fly, Ambrosia. fly โอ้โหน่าจะไม่ใช่ทางนั้นโอ้ยซากปรักหักพันของพวกเอเลี่ยนนี่เต็มไปหมดเลยที่ไหนก็มีแฮะมันแบบไม่สามารถแบบ reverse engineering อะไรได้เลยเหรอประมาณแบบเอาความรู้อะไรมาใช้ได้เปล่าเหนื่อยแปะ3พอไปกดผิดมันพอนี้มันมีอยู่อะไรวะมีเวทอยู่3แบบแล้วโอ้โหก็จะหาเจอตอนนี้ก็หมดเริ่มเยอะเดี๋ยวมันต้องมีโหมันต้องมีแบบไททันมีไอชื่อว่าอีกคงวุ่นวายน่าดูเวลาเปลี่ยนเร็วๆมืดจังแถวนี้นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบเรื่องนี้ต้องไปทางไหนเอ่ยทางด้านล่างอ๋ออยากเอาเหรอได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลาเมื่อกี้ผมไม่รู้มันตีกันเลยซ้ำเนี่ยมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหน้าผาขี่โชคาโบะไปได้ไหม Good girl. อ๋อเป็นคัสซีนก็ลงนะ Blood, เลือด Clive. จะเห็นอยู่เยอะด้วย And still wet. ยังกับสีเลยเมียโทโก้อ๋อ You were told to stay in your homes. The Black Shields. ดูชุดกันซิมันดูเหมือนชาวบ้านธรรมดาเปล่า You know who we are, and still, you would bear your steel. Why then, we owe you our thanks. You have saved us the trouble of an interrogation. To dwell in darkness, that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these, our swords we swear. Say that again. I'll show you a true เด็กกันก่อน มา ไม่ไปซะเนี่ยอ๋อเก็บไว้สอบปากคำตัวหนึ่งผมคงไม่พูดหรอกมั้งดูท่าทาง Tell me what I want and the end will be swift.
Who are you looking for? Why, you. We come bearing a message. Your friends have been found. The branded you freed from our camps. They await you in Ordeal. Guardians of the Flame. Those are Old Hill's gates. Then we hurry. แล้วบอกจะให้เขาตายแบบเร็วสวิฟอันนี้โอเคแล้วแต่มันคงแบบขาดใจตอนพูดแล้วล่ะโอเคกด R3 ถูกไหม2คัตซีนแน่นอนFind something, boy. ก็มันรู้ก่อนไปทุกอย่างเลยโอ้โหไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้มั้งว่าจะเป็นแบรเดอร์หมดเลยเหรอใช่ This was my mother's doing. ทำไมแกไม่คิดอย่างนั้นนะทำไมแม่เธอโหดจังคล้าย Why would anyone? I don't know. I never truly understood her. But this... Clive. Madness drives her, and I will end it. We should go. Yes. We can't leave them here like this. ใช่ไหม We won't. But if the Black Shields have made it this far south, they may already be in Port Isolde. Not here. We're approaching Buick Bridge. Though I doubt the Empire would let us cross over to Rosabeth. Fly, Ambrosia. No need to ride from here. I did, Mummy. I could hear him shouting from down the road. Hush, no. You didn't hear nothing. They tell us there's a curfew, but then refuse us passage back to Waran. Passage to the provincial capital is restricted to Imperial Army personnel. ไปไม่ได้ใช่ไหม They're all Rosarian. But this is their home. I'm hungry. นี่คือทางไปโรเซเรียอ๋อนั่นไงอยู่นั่นภาษาโรสลิดอยู่ตรงนั้นบ้านโฮมผมไม่ได้ไปกลับไปนานมากเลยนะเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าไอ้แม่คล้ายมันแต่งงานใหม่กับไอ้สักคนของ Empire ใช่ป่ะแล้วก็นั่นได้เป็นดัชเชสปกครองบ้านเมืองอยู่นี่
แต่ทางจะโหดเกินเดวิดแครบปูปีศาจโอ้ยไปต่อเอามีนี่อีกโลกนี่ไม่อยู่อย่างหนึ่งเลยไปไหนก็มีแต่ปีศาจมีแต่มอนสเตอร์ใช้ชีวิตกันได้ยังไงวะไม่เข้าใจไม่ make sense Selkin Strand The Lazarus. What happened to this place? My mother happened. The nobles who lived here didn't stand a chance. Let's hope my uncle fared better. อ๋อพวกแบบขุนนางโนเบิลอยู่ที่นี่ใช่ไหมปกติวิวดีน่าดูโอเคนี่ศัตรูปะเนี่ยดูเป็นศัตรูเลย That's the main gate. And it looks like we're not the only ones hoping to get in. ไอ้ท่านลุงนายอยู่นี่เหรอครับแต่เมืองโดนเคอร์ฟิวอยู่เข้าไม่ได้อะ Voice-riddled dogs they are. You can't ignore us forever. Let us in, or we'll die on your doorstep. Better out there than in here. No, then enough Fuck off. Hang the chinless bastards. Those crystals belong to us all. I said, where were you, filth? Back to your stalls. Cut you down where you stand. Destroy it. No chance of slipping through unnoticed. We'll need to find another way in. ต้องเข้าทางอื่นไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมบ้านเมืองวุ่นวายอย่างปิดนู่นปิดนี่หมดเลย I thought we might be able to reason with the guards. Or at least bribe them. I suspect everyone in that crowd thought the same. Was that the only way in? Officially, yes. Strictly speaking, no. My uncle once told me that the nobles had tunnels built so that they could visit town without having to walk amongst the rabble.
The Lazarus. We'll find our way into the city there. If you're sure. And the entire place looked abandoned. นั่นสิมันเป็นโดน Do ทิ้ you ง think ร้าง it's อะ safe? หรือว่ามันเพราะว่ามันเป็นขุดงา As long ไง as นั่น it is abandoned. เอ็มพายไม่ต้องการพวกนี้ Black Light Burns The good news is we haven't seen a single black shield since Old Hill. Maybe they found who they were looking for. เข้าทางไหนได้อะพังประตูไปเลยเงี้ยเหรอ โอเค แน่นอนLazarus District This is nothing like I remember it. How quickly a crown can lose its luster. เป็นเหตุใจไม่รู้เซฟไปแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ Not abandoned then. Oi! Visitors! อันนี้พวกต่อต้านหรือเปล่าวะหรือว่าเป็นโจรหรือว่าอะไรไม่ใช่ศัตรูเรา Apologies. We'll show ourselves out. แต่อย่างเงี้ยไม่สู้งงอ๋อคิดดีแล้วเหรอหมดไม่หมดแน่พวกแก Or not. ต้องจัดการในพวกเวทก่อนรำคาญโอ้ยโอ้ยขนาดมันเลเวล21นะผมเท่าไหร่26ก็รู้สึกแบบ I've only ever seen one man fight like that. And he's long dead. Then perhaps it's time you joined him. นั่นท่านลุงใช่ไหม The blessing of the Phoenix. ไม่ใช่นะมัน It can't be. ไอ้นั่นเซอร์ชื่ออะไรวะปิดเวทอะไรสักอย่างชื่ออะไรนะเซอร์ Forgive me, my lord. เวทใช่ I knew not whom I addressed. You have naught to fear from us. เดี๋ยวเราจัดการลูกน้องเขาเป็นอะไรคนยังไม่ตายหรอกเหรอ Founder, it really is you. It is. เซอร์เวท So wait. นี่นะลูกน้องคนแรกของเราเลดี้จิ๋วอยู่ด้วย We can speak inside. อ๋อแสดงว่านั่นใช่ไหมคนก่อขบฏแถวนี้คือเซอร์เวทนำเดี๋ยวเซอร์เทเลอร์ตายละแน่นอนมอดไม่เปล่าวะน่าใช่ And กลุ่ม those who resistant wouldn't bend the knee? We left before the Empire could make examples of us, though we didn't go far. And we banded together to form the Guardians of the Flame soon after. Guardian of the Flame Alas, there is only so much a handful of aging shields can do against the might
of an empire. อ๋อเป็นพวกไอ้ทหารพวกเชียวเก่า But we've seen to it that their stay has been anything but pleasant. Of late, though, we've had our hands full just trying to keep the duchy's few remaining bearers out of the Imperial's clutches. The Cullings. We saw what happened in Old Hill. Aye, the foul work of the Black Shields and their mistress. You mean my mother? But it doesn't make sense. Even knowing what I know about her. Her hatred for bearers was no secret, but she wouldn't have been ignorant of their value to the realm. No offense, my lord, but in case you haven't noticed, the Lady Annabella couldn't care less about the realm. She barely even cares for her own home. หรือแม้กระทั่งลูกนางด้วย Much has been plain since the slaughter at Eastpool. And since granting the Holy Emperor a new heir, her obsession with bearers only seems to have grown. As to why, I don't know. Maybe she can't bear the thought of anyone having the power to challenge her beloved son. Her son. Sir Wade, the Black Shields have broken camp. They march in full force for Buick Bridge. Then so do we. Make ready. ใส่เครื่องแบบเก่าอยู่เลย This is their main host. If we remove the head, perhaps we can prevent what happened at the docks from happening somewhere else. If I do nothing, then the blood of their next victims will be on my hands. Yours and ours. We too have witnessed the crimes these men who dare call themselves shields have committed in my mother's name. It cannot be allowed to continue. We must put a stop to this madness. We must. So let us go with you. For the good of Rosaria. I was hoping you'd say that. Very well. If that is your wish, I would be honored to serve at your side. And we at yours. So, Wade, let us do our duty. With pleasure, my lord. โอเคในเวลากลับพูโรเซเลียจากแม่เราเอง I imagine this endeavor. เดี๋ยวขอเช็คหน่อยสิเนี่ยอันเวลาformer Duchess of Rosaria now Empress of the Holy Empire of Spain โอ้เป็น Empress เลยเหรอเป็นมี Emperor ละ It was ever her purpose to lie to preserve her Phoenix bearing bloodline ใช่ไออะไรวะสายเลือดนางนั่นเป็นสายเลือดที่ทำให้มีคนที่เป็นdominate ของ Phoenix อยู่ใช่ป่ะ For which reason she betrayed her husband หักหลังสามีshe ruled over Rosaria ปกครองโรซาเลียแล้วก็มีพวกนี้ Black Shield Order of Night Princess Annabella อย่างนี้กองทัพของเซอร์เวต Guardian of Flame เซอร์เวตไม่ตายโอเค more than just our wits. Then let's hope Sir Wade has a good quartermaster. That's the Archduke's. ใช่แล้วทุกคนเรานี่แหละอาร์คดุกซัง First Born. Tell us then, Sir Wade. What is your plan? Nothing fancy. You, Lady Jill and I make for Buick Bridge and provoke the main host at their encampment. Sensing an opportunity to end the Guardians, the Black Shields will call for reinforcements.
who will be met from the rear by parties of my brothers hidden throughout the surrounding hills. This will allow us to wage battle on the bridge without fear of being overwhelmed. While the Black Shields have an advantage in numbers, you see, they prefer to fight in small units, which we can use to our advantage. How small exactly? Small enough, now that I have you and Lady Jill for company. I doubt I could have done this on my own. But until we arrived, that was your plan. You haven't changed a bit. So wait. The bearers from Old Hill have been laid to rest. Very good. Now make ready for battle. As you command. Thank you, Sir Wade. Perhaps now they will find peace. There is but one thing which will grant them peace. Putting an end to the Black Shields. And so we shall. Prioritize Party member throughout the main scenario ทำไมไอเซอร์เวสมาร่วมกับเราใช่ไหมดูท่าเป็นอย่างนั้น We'll keep them from the blessing of the Phoenix go with you. How long have you been pursuing the Black Shields? Since they burned their first village. We tracked down the bastards responsible and fed their corpses to Stillwind. Suffice to say, that got their attention. It's been a game of cat and mouse ever since. Faster!นี่ชาวบ้านใช่ไหม Look at me sideways. Come along now. There they are. With On your command, my lord. Be safe. ได้เวลาลุยแล้วเซอร์เวสเนี่ยจะชอบคัลเลอร์สกีมจริงๆสีมันเท่มากเลยดำกับทอง We bear a message for the Vicereine. From the Guardians of the Flame. Ha! You presume to tell us มีเวทสองคนมาจัดการก่อน filthy vagabonds, a woman and a dog could guard aught against the might of the Black Shields. Then come, die along with your flame. For Azaria! For Azaria! Your petty revolution ends here. On these our swords we swear. มีไหนไหมมีไหนไหมไหนไหมมีแต่มีละระวัง Bloody hell! Reinforcements from the far bank! Another wyvern to fight their battles for them. Sick. Let's try. More dragons. Worms. The Imperials aren't taking any chances. I can't say I'm flattered.หมดแล้วเหรอโอเคดรากูนอีกแล้ว A noble stand,
albeit a misguided one. In taking it, โคตรเท่ you have but proven our point that this land is in dire need of cleansing. มาสิให้เคลนส์แกเอง โอ้ย There's no one left to keep them occupied. We need to finish this. You mean finish him? Cái đồ nôn gì.โอเคไม่เท่าไหร่โอ้ยตีดนี่จะเวลอัพละตีดเดียวตีดเดียว I don't see any more. Nor do I. The plan worked. It did. It bloody worked. ทำไมทำเป็นตื่นเต้นจังแผนนายไม่ใช่เหรอน้ำประหลาดใจ Lord, perhaps this will be enough to stop the Cullings. For the time being, at least. Perhaps. Though I doubt my mother will take this loss well. She'll move swiftly to see her minions' ranks replenished. And then it will all begin again. I often wonder if the nation we once knew is gone for good. Her fields rot. Her people starve. We battled to preserve the flame that was, but for every foe we fell, another springs up in its place. Yet be that as it may, it is still our home, and we must fight for it, as we always have, and always will. For as long as the Firebird's flame burns in our hearts, the Duchy cannot die, and her loyal subjects may dream of a day when the Rosarian standard flies over Rosalith once more. So wait, Think we should fall back to Port Isolde before the garrison sends reinforcements? A sound strategy, my lord. แล้วทีนี้คล้ายจะว่าไงครับประมาณรู้สึกมีภาระต้องแบบนั่นมาฟื้นฟูบ้านเมืองตัวเองคืนไหมเร็ว27แล้วโอ้โห And how long has my uncle been funding you and your comrades' endeavors? อ๋อลุงคอยนั่นให้ว่ะ Lord สปอน Byron เซ was อ the ร์ให้ first person I turned to after forming the Guardians. And had I known of this tunnel back then, I wouldn't almost have been hanged by the city guard for trying to sneak over the wall. I suppose a formal request for an audience would have appeared suspicious. And appearances must be maintained.
Were the Vice Regency to catch wind of Lord Byron's involvement in our movement, they'd seize his estate and send him to the gallows, where he would be of no use to anyone. And so, though it sickens him to the soul, he plays the part of the loyal lord, knowing that one wrong move might prove his downfall. It is why he remains ever vigilant. Don't be surprised if he refuses you an audience, especially since you're famously dead. Then I will have to think of a way to prove that I am neither wraith nor wrongdoer. I might have something which could help with the latter. It's the mark of the Guardians. Display it, and those who love Rosaria will know where your loyalties lie. ได้ซีลด้วย Burn Blade. I shall wear it with pride. Be sure that you do. I don't want my men attacking you again. Unless you deserve it. If only Sir Tyler could have been here to see you. Or the Lord Commander. โอ้ Lord Commander โทสแล้วเมียเขาด้วย Thank you, Sir Wade. If there is ever anything you need. I know. Go on now, my lord. Rosaria Port Iso Rosefield Manor. How accommodating. Do you really think they believe we are who we say we are? อาจจะไม่โดนโคตรดังเลย Right, I guess. My uncle believes we're imposters here to rob him. And means to string us up himself. โอ้ป้อมขวาน Imagine my surprise when I was told my nephew had come to visit. เชื่อไหมเห็นหน้าค่าตาเหมือนไหม Clive Rosefield died long ago. And for uttering his name here, you shall pay with your tongue. พิสูจน์ไงได้วะปิดประตูก่อนใช้ไฟโชว์ You would mock me as well? It is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to Her Serene Holiness, Saint Sybil the Unshod. Meadow, thou vile sorcerer, แต่ก่อนเคยเล่นกับลุงนี่ใช่ปะ against church and crown, I shall have thy head. ว่าไงท่านลุงโอ้ใจเย็น Curse thee, infectious flax wench. Even in death, must thou plague me still? Very well. I shall open the gates of hell, that thou might see thy charge once more. จำบทได้ Bravo, Uncle. You're still the finest Meadow in the twins. Oh, Clive, my dear boy, it's really you. You always were fond of that scene from The Saint and the Sanctuary. Never did let me play Sir Crandall. I have a favor to ask, Uncle Byron. Rutherford, inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. no อย่า
ไม่ได้ You can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. Go on, sit. อย่าให้กระเลิกไปนะลุง Plates, Rutherford. นั่งคิดนานไหมเนี่ยจะทำไงให้ลุงเชื่อวะ Cullings, did you? Since becoming Vicereine, Annabella has been a constant thorn in Rosaria's side, but these atrocities are a new low. Something has changed. Quite what, I don't know, but the woman we knew is gone, and a monster sits in her place. A monster. For better or worse, I've been charged with governing this town, and thus must maintain the illusion of obedience. That's all I can do to aid Wade and his merry band of revolutionaries. So he's told us. You have risked much for Rosaria. Our nation will be forever in your debt. โอ้ตอนแรกแม่มันก็ร้ายอยู่ละตอนที่บอกเป็นมอนสเตอร์มันจะร้ายขนาดไหนวะ Your father and your forefathers fought to defend is no more. Perhaps it would be otherwise had I the courage of my brother. All right, if it's a ship you require, a ship you shall have. I've a galley in port, but recently relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About everything? Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you claim. แล้วจะช่วยทำไมอะ But until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. โอเค Besides, I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? Your own, of course. You've always been a terrible liar. Is that true? It's not untrue. Let's say no more about it, eh? It wouldn't do to linger on my nephew's greatest failing. The one thing I cannot believe, though, is all this about you being Sid. You were always such a good boy, but now you're quite the outlaw. Which, if I'm not mistaken, would make me an outlaw's uncle. Right then, who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. This will be fun. จิวเป็นไรอ่ะประมาณแบบอิจฉาหรือเปล่าเขาได้ครอบครัวเกิดอะไรขึ้นจิว สรุปได้เรือแล้วใช่ไหม She's a fine ship, isn't she? Once outfitted, she'll bear us across the boiling sea to Drustinus in the space of 3 days. Something on your mind? Monsters. When I served the Iron Kingdom, I did so because I saw no other choice. Because once they learned that the lash would not move me, they turned it on those who could. And so I became their puppet. I let them pull my strings, telling myself it was not my hand that swung the sword, but another's. I removed myself from the truth so I wouldn't feel the pain it caused.
And before I knew it, I no longer felt anything at all. I had become a monster. Jill. I don't want to be a monster, Clive. Do you understand? I want to choose a different path, a better path. To live on my own terms. But before I can do that, I need to come to terms with my past. ทำยังไงอะ And when you do, I'll be standing there with you, just as you stood with me. Thank you, Clive. I must atone for my sins. Only then, when it's done, will the monster cease to be. Just promise me that you won't die with it. ใช่ใช่สำคัญสำคัญ Now, let's get some sleep. The journey back to Benamir is long, and there is much to tell the others. มิโซะก็ยืนนั่นอยู่โอเคเราก็ไปที่ตรงจุดหินนั่นใช่ไหมเอาถ้ากลับไปไฮเวย์ก่อนได้เรือไปได้เรือแล้วกลับไปไฮเวย์แล้วก็ส่งคนมานี่เพื่อจะไปไอ้นี่ใช่ไหมประมาณนี้ก่อนไหมสำหรับคืนนี้2 ชั่วโมงพอดีเลยก็นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็นะวันนี้เพลีย ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมสำหรับคนที่ดูอยู่นะตอนนี้ซึ่งคิดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีแล้วก็ที่สำคัญนะครับคนที่ตามมาดูทีหลังด้วยขอบคุณแล้วกันนะครับที่สาติดตามนะครับก็นะเดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่คราวหน้าอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับผมเจอกันวันอังคารหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ